świadomy praw obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński Eweliną Pauliną Skibą i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. I bardzo dziękuję. Świadoma praw i obowiązków wynikających z zawarcia małżeństwa uroczyście oświadczam, że wstępuję w związek małżeński z Didorem Beckmanodowem i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe. I bardzo dziękuję obu stronom. Wobec zgodnego oświadczenia obu stron złożonego przede mną kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego, jak i w obecności świadków ogłaszam, że związek małżeński pomiędzy panią Eweliną Pauliną Skibą i panem Didorem Beckmanodowem został zawarty. Jako symbol łączącego państwa związku bardzo proszę o proszę. Przed podpisaniem protokołu, jakie nazwisko Państwo przyjęli? Dobrze. Zapraszam Pana do podpisu protokołu. Bardzo proszę. Zaproszę. Kogo jeszcze nazwisko? Czytaj imię, nazwisko. Zaproszę. Miłości, wierności, wzajemnej pomocy, szczęścia dla Was i dla Waszych najbliższych. Bardzo serdecznie gratuluję. To są gratulacje. Co do wpisu, zapraszam do wydziału. Tak, można to wszystko. Dziękuję. Żegnamy wszystkich. Cała wioska się śmieje. Nas widzą. Pomachajcie ładnie. Tam pomachajcie do kamery, tam do tyłu. Familiada. Stańmy tak, jakoś normalnie. Was też słychać. Tak przynajmniej będzie. Nie wiem. Ważne, że show jest. Dobra. Dobra, idziemy już dalej? Nie jedziecie? To chodzi show. Jest tak z przodu, żeby było lepiej
się ułożyć. Może to był problem. Co tam? Było widać? A my już po ślubie wychodzimy. Dobra.